Ахырынчы гьадис бугюн, иншааллагь, 928-нчи гьадис. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل على ابنه إبراهيم رضي الله عنه. Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню уланы Ибрагьимге гирген янына. وهو يجود بنفسه, о Ибрагьим оьзюню жанын берме айлана эди. فجعلت عينا رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Шонда Анас айта: «Мен гёрдюм, – дей, – Пайхаммарны гёзьяшлары акъма башлады», – дей. فقال له عبد الرحمن بن عوف. Абдурагьман бин Авф деген асгьаба Пайхаммаргъа айтды дей къарап: «وأنت يا رسول الله, эй Аллагьны элчиси, сен де гёзьяш тёгемисен?» فقال, о заман Пайхаммар айтды: «يا ابن عوف, эй Авфну уланы, إنها رحمة. Бу чу Аллагь, мени юрегиме Аллагь салгъан рагьмулукъ бугъар чыгъаргъан», – деген. ثم أتبعها بأخرى. Сонг дагъы да, дагъы да сёзлер эсгерди дей, айтды дей Авфгъа. فقال صلى الله عليه وسلم, сонг Пайхаммар айтды: «إن العين تدمع, гёзьяш агъа, والقلب يحزن, юрек пашман бола, ولا نقول إلا ما يرضي ربنا, ва биз айтмайбыз, нечакъы юрегибиз пашман болса да, гёзьяшыбыз акъса да, Аллагьу Таала рази болагъан калималаны тюгюл эсе». Сонг арты булан да айтды, гёресен, Ибрагьимге къарап: «وإنا بفراقك يا إبراهيم لمحزونون. Гьей Ибрагьим, сени булан айрылагъаныбызда да биз бек пашманбыз», – деп айтды. Гертиден де, Ибрагьимге: «وكان موت إبراهيم سنة 10 من الهجرة». Маккадан Мадинагъа гёчюп, 10-нчу йыл болгъан. О заман 8 ай, 18 شهرا, 18 ай болгъан. Ай, получается, бир йылда 6 ай да болгъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге барыбызгъа да тавфикъ берсин шу охулгъан гьадислер булан амал этмеге, шу гьадислеге гёре сабурлукъ этмеге. Аллагьу Таала къыйынлыкъ гелгенлеге сабурлукъ берсин. Дюньядан гетгенлеге де Аллагьу Таала рагьмат этсин, я Аллагь. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.